Jadi, pakon teuma sampoe di Aceh bak geutanyoe, kana nyang peupré teumpat ibadah, oh, bak pesantren, kana nyang yutôb pesantren, na nyang yutôb han jeuet jak u masjid, peue bala ka nyan? Hah? Peue bala? Peue yo neuthat-that? Yo neuthat-that keu corona peue? Peue yo neu keu corona, peue yo keu Allah? Ci peugah siat. Ilôn hana yo keu corona nyan, ilôn yo ku that keu Allah. Bah pi paléh ilôn, hana yo ku keu corona ilôn. Yo that keu Allah. Keupeue teuma ureuëng-ureuëng Islam munafék nyan yo di keu corona daripada keu Allah? Mana jeuet keu manusia? Man tapeugah nyan umat Muhammad lagée-lagée nyan. Hah? Nyang keu nyan tanda-tanda ureuëng musyrik, ureuëng munafék nyang meuhuköm bak huköm Pancasila, cukôp yo keu maté banmandum. Peue ustaz, peue teungku, peue ulama, peue umara, nyang peureuté Iblih. Nan cit doktor meunyoe na jak peugah-peugah ma dih. Hah? Jak tes-tes, jak cek nyoe cek jéh. Yue jak lét ma keudeh, neulét keudeh syedara meutuwah. Bék sampoe dijak ba peunyakét u Aceh beuh. Le that ka keujadian. Nyang hana-hana dipeuna lé doktor. Nyan banmandum nyan olah PKI. PKI syedara meutuwah. Nyoe na neusayang keu syedara neuh, keu keuluwarga neuh banmandum, duek seupakat bansa Aceh banmandum, yue jak lét ma keudeh. Aceh nyan hana. Hana corona di Aceh nyan. Bah pih dijak peugah zon merah nyoe jih yue pap ma keudeh haram jadah PKI paléh nyan. Jadi keupada syedara lôn, gasa memang lôn peugah haba, memang gasa lôn lawan ureuëng zalim, hana masa tapeugah haba keulembutan. Jadi keupada syedara lôn sigoe treuk, Abu Syik peusampoe, neulawan awaknyan banmandum. Neulawan. Beuna seumangat ureuëng droeneuh. Beukompak ureuëng droeneuh. Jadi bék kajak peugah keu bansa Aceh nyang woe sot likot nyan, awaknyan dipuwoe corona. Dan bék na nyang jak peugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, awaknyan keunong virus corona. Bék kapeugah ma-ma keu yah-yah keuhai binatang paléh. Mantong seuhat bansa Aceh nyang na di Malaysia keutimbang ureuëng droe keuh nyang peugah-peugah nyan keu bansa Aceh nyang na di Malaysia virus corona. Ha? Gleh awak di Malaysia keutimbang awak kah nyang na di Aceh nan lam kubang ék nan kameu'en keudroe keuh.